Hello guys, aji to, aji na kali para na, moikhan Jubilee la nam te, Jubilee karne church leaders khan para program banai kena, ekjon ekjon la ghor te prarthana, pala pali. For example, moi la ghor te aji ase, next din te apni la ghor te na, eneka la thakise. To kali moikhan aru to, moikhan to moi aru gaonbura thakise, head gaonbura, gaonbura khapse. Moikhan jute bosla. To gaonbura aru moikhan thakise, kali to gaonbura aru tala maiki, ama aru baba, duijon ahi kena moikhan la ghor te pray dhali kena jaise. To aji to moikhan la ghor te aise, moikhan takhan la ghor te aise koa. Moikhan duijon mota maiki aru bacha milai kena moikhan tinjon ahi kena prarthana dhali kena khotom hoi kena, bahar te olop ulai kena boha ase. Olop na work bi kuri lage na, khai kena chupchap bohi thakile to gao dangor hobo, ene bi gao bishi dangor hoi ase. Etu karne takhan la ghor te prarthana sarthana khotom hoise, bhat bi khai loise. Takhan to khai ase, moi to potapot khai loi na, to potapot khai kena, etia to bahar te walk kuri ase de. Thank you.